nas Al-Quran dan hadis yang akan dibacakan, dibicarakan, disampaikan untuk memperkuat penjelasan kita. Perbanyaklah referensi atau membaca informasi aktual yang dapat menghubungkan dengan topik khutbah. Jika khawatir lupa atau kurang yakin, diusahakan dihafal. Tidak ada salahnya jika membawa catatan, tidak apa-apa, membawa tag, tidak apa-apa. Itu persiapan penting ini. Saat menunggu waktu naik mimbar, khotib harus menunjukkan sikap yang simpatik. Duduk tenang, balik kiai cicilan matane sing tenang, wajah berseri-seri, diurui salam ya mesem, meremut metatut, jak salaman mau meremut, sing mesem, menonton ketemu jamaah buju, dewean ya aja buju, loro saiki. Nah iki dadi sing duduke sing wajah berseri, penuh kemantapan, misalkan naik mimbar, muter tulisannya ini. Ya ini waktu ini lembar. Jadi perhatikan posisi pecine, songkoke, songkok miring jari dipaske picise. Ini songkoke. Picis niku sama delok Werkudara, warka udaron, warka urupuk sapa-sapa dauron kelawan putrane mangsa muter sak suku luhur asal magrib. Iki nganggone puluk minangkara nek ngarep Buliwata Majermas. Niki iki ana puluk Majermas Kencekiro, mesti sama delok to. Nek picisan iku santri sing lincen Kencekiro, miring keplek. Picis malang dadu. Picis nggone kok ngene, bakul sapi. Dipaske, lho iki penting niku. Kiai kudu dipaske nggo picis kuwi. Picis kok ngene. Palen wedhus lho. Yo nek sembahyang dibuka bathuke karena ini syarat rukuk. Iki penting. Syarat sujud 7. Bathuk 1, iki pertama dengkul loro, ya, terus tangan loro, bathuk 1 5, sikil loro mansap. Nah iki jerone ya. Ojo kok tuwake ngono wae dipancatno, diadekno nang kiblat. Dibuka bathuke salat. Nek ora salat ya dipaske sing rada pantes, picise sing lincip ben ceriro miring. Loro cah iki. Ya Allah Gusti, masyaallah. Sallallahu Muhammad. Ini penting. Jadi posisi biji songkoke dirapikan pakaiannya begitu waktu sholat tiba. Khotib tidak boleh lengah. Dia harus segera berdiri dan berjalan menuju mimbar dengan tenang, tegap dan tidak tergesa-gesa. Naik mimbar dengan sikap tidak ragu-ragu, tenang dan sopan. Yakin, percaya diri, merasa pelilihan, lakune sing tenang, keta-keti ora kena. Tegas niku karo kemaki ora padha. Tegas niku ya tegas. Kemaki kita ini santai, dia tetap santai pada saat menyampaikan materi khotbah, bersikaplah tenang dan usahakan tidak monoton dalam membaca teks. Ojo terus moco, ya digawe malah ini dipelajari sih, walaupun khotib itu dipelajari sih, senajan to moco, ning ora kate ketok cetha monoton le moco, tenang, santai. Ini penting nih, metodologi dakwah. Nah, ini dakwah itu mengajak bukan mengejek. Halo? Dakwah niku mengajak, jangan mengejek. Saya kira ngono aja ngono. Bajingan aja kuwi ngono. Dakwah niku merangkul, bukan memukul. Dadi kempul ben gelem kumpul, ben gelem ngrungokke piye carane. Dakwah iki kok nyenengke iki piye santri iku kudu saka loro ilmu banjur diamalno kanggo ibadah lan bekti kinen mulya dunyane lan akhirate dunya akhirate mulya santri kudu gelem golek ilmu kanggo tembunge napa niki wau jenenge pangkur. Iki maksudnya napa urip niki tenggene pasku mambang lek masku mambang nang jero wetengan.
Lek Mas Rakawan ki nek lanang Kanjeng Dimas nek wedok Dimas Ayu. Nek Mas Rakawan 4 wulan, 7 wulan, lek ngepuk-ngepuk ra karuan. Akhirnya terus micil anak lanang, anak wedok lahir. Wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'an dadi bocah wedok, bocah lanang. Akhirnya ono lagu kinanti dikanti dituntun ditetak-tetak diterke ning gone Karanggawang Fathul. Oh iya, ayo dituntun sekolah paling cilik jenenge napa? Ah dituntun ngene Pak Dio, ayo dituntun ning TPQ ning madrasah iku jenenge kinanti. Nek wis dikanti dituntun ditetak-tetak ning pondok pesantren, bocah mulai sinom parijoto, bocah mulai nom mulai rasa nginjak remaja dewasa. Iku ora mung mutakhorijin Fathul Huda terus kuliah no ngantek juga ke jenjang S1 S2 S3 monggo doktor kuliah terus sekolah terus ngaji terus akhire sinom parijoto sekolah kuliah ngaji ning pondok ketemu karo kanca termo penjenengan jenenge asmara. Asmara ki seneng kene kok seneng karo kene nek cocok regane golek dono wong tuane ali-ali walau kota min hadidin senajan ali-ali bindra. Sing penting cocok ora masalah kok. Ya Allah Gusti, nek ali-ali ki loro, nek siji ali separo kali. Ali teko kali, ngono kae jenenge Kang Ali. Iki jenenge Asmaradana. Nek wis bas Asmaradana rembugan wong lanang karo wong wedok pakane-makane akhire jenenge gambuh. Gambuh niku wis cocok Kang Sarwa Ginayo padha cocoke padha maksud hitungane iki Kemis Kliwon karo Selasa Pon. Selasa Pon ki 10, Kemis Kliwon ki 16, jumlahe 26 dibagi 3 untuk pengantin loro iki sok sandang tangan teko dhewe nek ora nyambut gawe yo ora iso. Iki maksude gambuh wis cocok akhire pernikahan lah entuk suwe-suwe pergo ono dandang kulon dandang pengen meruh kuwi jerone apa mula manten nek do balang-balangan suruh kesusu ndak kepengin malah ya Allah gurune gak ono iki rada telat iki wedane loading sik kok iki mau bareng wis kesusu ndak kepengin meruh masyaallah dandang gula kendang gula niku kenikmatan swarga sing ditipakno ning donya kita loro ditemokno niku kenikmatan swarga sing dicicil ning donya mula sing joko-joko wis mutakhoriji rabiya iki bekas ora mung kanggo nguyo sing cilik-cilik ora usah delok sing gedhe-gedhe bekas cukup nggo nguyo bae ning nek udah tutup yo aja ditaleni. Akhir apa sing nali leboni telak langsung. Konsol kok senengane kok anggere tangi kok mlayu kok budak-budak anggere atau iya wis esuk kowe tak leboni telak langsung ya ngomong. Dadi salat ku mambet telek terus kene. Niki jenenge gambuh wis cocok Kang Sarwa Ginayo terus dinikahno dandang gula bareng ono dandang gula entuk kenikmatan swarga dirasakno lagu ning durma iki anakmu bojomu keluargamu ku aku saku mbok alikum naro iki jenenge didermakno kanggo Gusti Makawasa ulang ana awakmu tafsire alimu aku saku wa nisaku wa auladakum khaira tafsir munir ngene lafal iki mau ulang ana awakmu ulang ana bojomu ulang ana anakmu ulangi tata krama ulangi agama padha kon ngaji di semua anak istrimu memohon maaf semua atas segala dosamu. Begini anak itu dididik dikai ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju buku nek jake nek tak ora tak sepetake entek wektune pun wis dereng ngantos jam pinten iki mengki jatahe jam 3 iki piye. Oh lanjut, jadi niki setelah durma semuanya didermakan untuk Allah. Hidupku iya karena butuh wa iya karena inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Akhire ana lagu jenenge pangkur. Pangkur niku artine pangkur ayo lek ndak mungkur mergo saya tambah
umur. Awake dhewe sing wis tuwa-tuwa kuwi to, ayo lendang mungkur saya tambah umur. Niki jenenge lakune pangkur. Mergo napa wis saya tambah umur mlipate wis lamur. Rambute putih wayahe mulih uncompong wayahe ngerong pipisut-pisut cedhak bolongan ciut. Watu kecer bayi wis tuwa iku jenenge ken mungkur. Aja maksiat terus ayo ndang tobato iki mergo wis tambah umur. Nek wis pangkur ana laku jenenge megat roh. Megat niku putus roh kuwi nyawa. Gak ana wong mlungsuhi, percaya ya mati, ora percaya ya mati. Lagune pucung tari dhuwur tengah karo ngisor setoke ning kuburan dadi pocongan. Siji Mas Kumambang, loro Mijil, telu Kinanti, papat Sinom Parijata, 5 Asmarandana, 6 Dandang Gula, 7 Durma, 8 Pangkur, 9 apa niku? Baleni siji Mas Kumambang, loro Mijil, telu Kinanti, 4 Sinom Parijata, 5 Asmarandana, 6 Gambuk, 7 Dandang Gula, 8 Durma, 9 Pangkur, 10 Megatro, 11 Pucung patok endah siji sikil siji, angka 11 bablas. Jumlahe menungso awit ning jero kandungan nganti liyang kuburan lagune maca pat jumlahe ana 11. Iki nek diterangke satu persatu ora cukup wektune, sing penting dipahami iki buat unsur-unsur dakwah. Subjek dakwah, objek dakwah, materi dakwah, media dakwah, metode dakwah, efek dakwah iki subjeke. Nanti mau balik ini persiapan harus disiapkan tapi objeknya. Jadi antara subjek dan objek mau balik dengan audiennya, terus materi dakwahnya disiapkan. Medianya apa? Aku media apa? Silakan. Media banyak. Pakai seni, pakai budaya, monggo. Tidak apa-apa medianya, metodenya. Nah, metode Sunan Kalijaga banyak. Banyak kampus-kampus itu dari Surabaya, dari Jogja, dari Ampel, dari IAIN itu banyak yang membuat skripsi yang judulnya dakwah Ki Joko Goro-Goro. Itu pakai metodenya banyak sekali. Ada yang S2, banyak S1, S2 itu banyak bimbingan membuat skripsi dengan judul saya. Itu banyak di kampus-kampus besar. Media dakwah, metode dakwahnya Joko Goro-Goro. Padahal kita pakai metode Kanjeng Sunan Kalijaga. Itu tadi dakwah merangkul, orang memukul. Ini tadi yang itu masih belum banyak semuanya tadi ya. Yang melanjutkan dakwah itu mengajak bukan mengejek, merangkul tidak memukul, mengayomi bukan mengadili, mengasihi bukan menghakimi, simpatik bukan menghardi, menggauli bukan memusuhi, menyenangkan bukan menakutkan, menggembirakan bukan menyedihkan, menyejukkan bukan menggerahkan. Gerah semua orang ini rasanya enak kabeh. Jadi humanis bukan apatis, nurani bukan syaitoni. Panggilan hati bukan panggilan birahi, lil apagi karena ilahi bukan karena dipuji. Jadi tujuan itu semuanya. Jadi pokoknya menggembirakan. Lanjut. Nah, dakwah lanjutannya, dakwah itu ramah. Jadi kembali tadi yang lah, dakwah itu ramah bukan remeh. Ramah kita itu orang remeh. Kalau mau balik ya polu. Mau balik kalau alumni pesantren asli pasti matang materinya karena dia tahu kitab kuning. Kalau hanya maaf dari fakultas yang penting iso nyanyi ya Allah. Jadi mau balik kadang-kadang materinya tidak banyak, begitu tidak begitu banyak ilmunya. Iso menguasai panggung, bisa laku laris. Kenapa kita tidak? Bocah yun saya. Ketika kita kuliah S1, S2 itu tidak semuanya yang materi ilmu pengetahuan dari S1, S2 kita sampaikan. Yang banyak kita sampaikan adalah penggalian dari pondok pesantren, dari Al-Quran. Ya, kita pelajari tafsir seperti Istighosah, apa baca tafsir. Walaupun dulu banyak tafsir jalan, tafsir kemudian ditafsir lagi. Tafsir Ibnu Katsir dan Ibnu Abbas banyak tafsir itu. Ya.
Jadi mengingatkan bukan memaksakan, meluruskan bukan membolehkan. Jadi tidak memaksakan lah. Jadi menyenangkan. Nah, jadi senengane kata-katane niku wong seneng ngaji ya. Ayo dong ngaji nang pengajian, gandani iman supaya tenang. Sapa ngaji ya ento ganjaran esok munggah kamulyan. Jadi diiming-imingi dengan keindahan-keindahan. Rasa senenge krungu Al-Qur'an, nambah imane marang pangeran, ulane aja ada ketinggalan. Ojo nganti ketinggalan. Ayo dong ngaji nang pengajian, seneng. Pokoknya rasane ku wong aku kudu mangan wae. Duh ibu bapak jaman wis edan, imane anak do ketetelan, lali salate lali sembahyang, goro-goro HP WA Facebookan wis tok. Nabi salam alaika. Ini ki apa ditambahi. Tapi itu menyenangkan. Jadi orang terus ya iku ngomong kowe ora ngaji rokok. Kowe sing rokok pakne dhek iki. Duren-duren roti-roti biyen saiki lebih bekas bajingan daripada bekas kiai. Bekas kiai maedan kok. Langsung bajingan bekas dadi kiai pirang-pirang. Ono kiai gali kancane kula niku. Niki sampun suwargi mugi-mugi Gusti Allah amin Allahumma. Termasuk jamaah kula itu dulu. Paling kentel muni ya Allah Gusti kok karange mantan. Niku nek pas ngene pengajian dekne sing dikon asus kutek. Kira-kira pengajian mungkin sing diceramai kiai-kiai kabeh. Tapi mau ceritakake zaman gali nih. Nah, ini contoh. Jadi dakwah kerelaan bukan paksaan. Menegakkan panji bukan janji, cari berkah bukan amarah. Boleh berkah. Yang dicari berkah ojo nesu amarah. Realita bukan hanya kata-kata. Bukti dan nyata. Kalau dadi kotane penting bukti lan nyatane awake dhewe nglakoni. Ojo mung kata-katane kaya indah-indah, wah pinter ngaji ilmune wala ilmu bila amalin mau. Dhisik bisa dilebokke neraka kanggone wong sing duwe ilmu ora gelem nindakno tinimbang wong sing nyembah berhala. Iki memu bagi luasan ya. Sebanyak ilmu yang kau dapatkan, tapi mengapa tak kau amalkan? Kayak apa kena ngaji agar aku lakoni? Andai agama pintar Al-Quran, tetapi juga kau salah jalan. Jalanmu keliru kok. Tiga-tiganya pendidikanmu kau buat menuju jalan keliru. Andainya engkau bersilat lidah, namun batinmu hanya amplop pandu. Sing dikuwi duit donya kok. Itu orang pandai berkata-kata, bukan itu maksudnya, bukan janji. Tapi bukti. Bukan hanya realita, tapi bukan kata-kata tapi realita. Nanti loh, fakta bukan sandiwara. Jadi yang fakta orang mau sandiwara, ya Allah. Untung nanti untuk gue tidak datang. Coba kayak saya kelak orang apa? Iya. Saya mengenai bukti ini loh, faktanya. Orang mau sandiwara berpakaian sing masya Allah. Coba itu budaya Arab. Nek kene ora Arab Saudi, Arab Saudi. Ora kudu Arab wong Jawa sarung, ora masalah delok sarung ning sing penting nutupi aurat ora kudu jubah kok. Ning ngono sembarang penting nutupi aurat, ora kudu jubah. Ning ngono tukang batu jobahan. Coba sampe nek kanggo salat jamaah, coba nggo unjuk rasane jalan goblok jane. Nek klambi iki busane wong Jawa, budayane wong Jawa, ora kudu apa niku sandiwara, sing penting fakta.
Membina bukan menghina, dibina. Ayo dibina, ora iso binasakan. Enggak ada yang ngantuk kayak bocah iki. Temek to sira bocah iki. Dibina ora iso dibinasakan. Ayo melek semangat niki lho iki dibina bukan menghina. Biyen wis ngene iki, biyen wis ngene iki malah elek meneh breng. Iki gadang-gadang biyen ya Allah mesti sarung elek keper-keper. Gajah ayak BHS ora saiki. Biyen iki gajah ayak iki lho. Ya Allah Gusti. Malah ilang, sarung ilang, sandal ilang, sing nyolong ambil sapa iku. Kalau ambil gawe apa-apa dadake urip ilang. Tahun 92 itu banjir besar. Ini kalau semua ini semua tahun 92 itu. Di Cikoko ini Moro Demak itu pakai perahu, cah pondok di evakuasi itu pakai perahu kan ada ngaku tak apa. Kemudian tulen maca bodho kanku, mampu. Dienggo kancaku. Nang nggon kan pondok ning omahe. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ngono ki yo ono cah kaya ngono ki ya Gusti. Masyaallah. Niku tapi ya ngoten niku ning pondok sering jikukan ngapusinan bakil. Besok ning rumah tanggane. Oh kere kadang itu kan. Oh ojo nyolongan tenan. Kere ngono kadang. Ojo nyolongan ojo bakil sing lumo nyanyo. Ngoten nanti lomo sedekah ora lempoh saya bakal bolak-balik umroh mergo sedekah. Nyong umroh meneh Allah. Coba kali rakarwan masyaallah panganan kok ning jero kotak kowe kerdus. Jebul pakan jebul kerdus cukup kene lemari apa ngoten. Nah, semut kabeh soal pakan jebul kira. Oh ya Allah Gusti, pangan semut kabeh. Iki buake kok ate kaya ngene. Niku enak kok. Ngumpetake panganan ya Allah gering kok kene jero kerdus ya. Kerdusnya terus pakaian kok. Ya iki marane mambu apa to kamar kotak-kotak kene kayak iwak. Kene kamar kene kan mambu to lan iki. Mambu kok iwak ning ndi to iki? Fungsi nang kabeh. Aduh ngorak kabeh wae. Wis bener tapi demi keadilan. Wong ayai jamaah malah ngising jarane kuwi. Angger metu boleh itu tulisane sak ono ning kamarmu terus apa. Kene jamaah bar mulai kan tulis takziran. Ono sing ngumpet ning ngene iki. Nanti orang metu-metu ya jan, ora ketulis takzir gitu jan. Tak diteni, sapa iki sing ngising muamet nang pojokan. Kok tulis wae. Tapi ben anane Muhammad kelelan ketelen. Ada tulisan sesuk peceren. Kuwi ceren piye? Peceren kayak kendil dari galung kali kendil ora peceren, ora cepas pisan sak meter. Mau peceren biyen ora kon peceren saiki ya Allah. Sing jerisi kacang isine terong karo isi lombok. Wah, biar apa. Insyaallah. Temenan langsung kon budek kayak kendil. Ya Allah Gusti. Ngono ki mau mulane iki ojo bakhil, ojo nyolongan santri-santri sing nyanyo-nyanyo. Dadi nek beleri wong beler iso kan kok. Bakhil colong. Wong bakhil colong pokoke. Angger sing beler dibeleri. Ya itu dalam rangka menegakkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kok gerak rasane. Santri-santri ini wonten iki pun kembali ke laptop. Selanjutnya dulu kita ini masalah kenangan masa lalu kita termasuk kenangan-kenangan dulu. Ya, tadi saya sampaikan kenangan-kenangan next tinggal lanjut. Nah, unsur-unsur dakwah sodik seterusnya lanjut. Ini efek kembali efeknya metode dakwah terus efek dakwah setelah dakwah. Iki gawe tentrem apa gawe tintrim, gawe aman apa gejolak keamanan. Jadi berpengajian itu contoh maksudnya berpengajian. Pengajiannya provokator, provokasi terus pokoknya pemerintah ini dan seterusnya contoh kemarin itu. Ulama-ulama kampung sebelah berpengajian ulama tentrem malah rusak. Astagfirullahaladzim. Efek daripada dakwah kita ini setelah pengajian efeknya bagaimana? Apakah masalah jamaah makin meningkat?
Gendaan mulai waras, sing hitungane wong lanang mandek, sing ngombe-ngombenan kurang. Itu efeknya. Apakah masih hanya sebagai apa ya, tanpa ada efek sama sekali pada dakwah ya barbar Tiwas Rewangi muncrat idune kiai ini lepar pengajian ya ora ono buktine jenenge WC wis bablas ora ono gunane masjid gedhe gak ono wonge sing lurah wegah pegawe karepe dhewe RT ora nindakke salat jamaah besok digecek ndase ora pakane sing RT maksudnya RT kono kae orang nyinggung-nyinggung pakane pokoke efek dakwah kita adalah harus ada perubahan, ada peningkatan. Ini yang perlu kita sampaikan, kita bawakan, kita memberikan edukasi, memberikan apa materi kepada jamaah audien kita itu efeknya itu bisa menambahi kesemangatan, motivasi, sugesti, keyakinan. Aku harus bisa. Abah Joko dulu kecil bisa, seperti itu ceritanya. Oh, latihan, nulis bisa, golek materi. Sekarang Mbah Google kathah kiai sapa didelok tulis carane modele kiai iki gabungke aja mung siji tok. Beberapa kiai metodenya boleh diambil. Pakai metode apa dia? Pakai media apa? Monggo wayang wajib sembahyang. Wayang wah-waning tiyang. Sing wajib salat sembahyang. Manggone ning gedhepoke pisang-pisang pindane tiyang gesang. Iku jam 11-an. Nah, iki wis entek waktune. Nah, lanjut efek dakwah lanjut next. Metode dakwah artinya cara yang dipilih dai dalam menyampaikan materi dakwah Al-Quran, hadis, sejarah. Jadi pahami materi Al-Quran ini, dipahami golek sapa ning tafsire biar terjemahannya tidak kadang-kadang tidak sama dengan tafsir. Terus hadis Nabi, cari sejarah-sejarah para sahabat, para fuqaha, para kiai, cari. Nah, banyak sejarah-sejarah para pengalaman juru dakwah, pengalaman disampaikan. Contoh seperti ini tadi menyampaikan pengalaman kita. Dulu pondok kita kamarnya di atas masjid dibangun di Darul Qoron. Itu Darul Qoron. Siapa yang di pondok Darul Qoron? Mantan bekas tidur saya itu. Golek ana ilerku ning kono kuwi. Nah, ning kono kuwi Darul Qoron. Nah, terus pindah Darul Qoron sama si tengah pengurus di sininya. Jadi 2 kamar itu. Nah, sering di situ tuh. Darul apa itu yang di sebelah, terus kirinya sama kanannya itu yang tidur 2 kamar, ini 3 kamar. Kamar sini dibongkar, pindah kene malingan pindah. Nah itu pernah itu ya. Itu sejarah pengalaman. Lanjut metode dakwah ini. Selanjutnya beberapa contoh metode dakwah yang dipraktekkan oleh Nabi. Metode ceramah. Nah, ini yang kita sampaikan tadi, metode ceramah. Yang penting metode tanya jawab. Ini nanti ada pertanyaan, ada yang jawab. Metode musyawarah, biasanya musyawarah. Metode face to face, tatap muka. Terus metode teladan, metode islah. Terus dengan memberikan sedekah, harta dan seterusnya. Jadi dakwah itu ada yang dakwah bilmal. Contoh edukasi yang ada di Pak Bosku itu selalu memberikan uang. Nah, itu dakwah. Kemudian menurut Al-Quran pengertian hikmah beberapa ulama tentang arti hikmah, Ibnu Zaid dan seterusnya nanti dibaca sendiri karena jam 11 ada metode tanya jawab. Oke, ada metode ceramah, ada metode tanya jawab, ada metode bersedekah mal. Nah itu yang ini banyak sekali, ada metode peran bahasa, karakteristik dai. Yang ini selanjutnya ini banyak sekali nih. Metode-metode etika, metode dakwah, peran bahasa, metode. Dari pendapat di atas dapat disimpulkan bahwa hikmah setidaknya mengandung 3 unsur. Nah ini banyak ini sekali ya. Karakteristik dai yang meraih predikat hikmah ini terlalu banyak sekali. Takwa, ikhlas, ilmu, tawadhu. Lanjut. Nah ini metode itu hasanah, dibaca nanti. Metode lanjut peran bahasa dalam metode mau itu hasanah. Nah, ini bahasa maksudnya ini mengikutilah. Ketika kita ngaji di seandainya di Kalimantan, walaupun banyak orang Jawa, tapi banyak orang sana juga pakai bahasa Indonesia. Betul kata dijelaskan mau itu hasanah. Terus lanjut etika metode mau itu hasanah. Terus metode mujadalah. Terus
hal-hal yang terdapat dalam metode mujadalah mesti mujadalah itu debat, baksul masail. Terus lanjut, pokoknya terlalu banyak. Etika metode mujadalah dibaca dulu. Aspek yang harus dimiliki oleh dai dalam metode mujadalah banyak. Terus uswatun hasanah sebagai metode dakwah. Ini sulit kalau ada. Lanjut. Next, manfaat metode uswatun hasanah dalam berdakwah. Ini nanti kini wis pokoknya waktunya habis. Masih banyak yang perlu disampaikan, maka tak kasih fotokopian. Nah, itu nanti bisa dibaca, menanamkan keingatan dan memori yang cukup kuat, yang sulit untuk dilupakan. Ada dakwah yang disampaikan dai akan mudah ditangkap dan dipahami oleh mat'u, memberi pengertian yang berdasarkan baik dari pengamatan maupun pengalaman. Ini terlalu banyak yang harus disampaikan, nanti bisa dibaca, dipelajari. Oke? Yang penting inti daripada pertemuan kali ini, seorang dai harus percaya diri. Aku bisa. Ketika nanti sudah mutahorijat, hafidul Quran, Allahumma, di masyarakat bisa membanggakan orang tua. Dia bisa memasyaratkan Quran, bisa mengquran ke masyarakat, sehingga dalam menyampaikan Al-Quran, menyampaikan tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, itu bisa disukai, dicinta, walaupun jadi indoor, outdoor, door to door. Sing penting ojo jadi darden. Monggo silakan untuk bertanya. Maupun moderator. Ya, terima kasih kami sampaikan kepada Abah Kiai Haji Abdul Rahim MPI. Beri tepuk tangan yang meriah. Ya. Sangat luar biasa ya, beliau menyampaikan dari A sampai Z ya, materinya bukan hanya materi yang disampaikan, tapi pengalamannya juga disampaikan, turut disampaikan kepada kita bahwasanya beliau dari kelas 4 ya, kelas 4 umat itu juga perlu latihan, bukan bim salah bim jadi ada prok ya, jadi Pak Tama mengutip dari pengendikan beliau, ojo kesusu golek jenah, Mbak, golek jenah ya, ojo kesusu golek jenah ya. Wah, kancaku wis do rabi ya, ngono ya, aku urung ngatam ya. Ojo kesusu golek jenah, mengutip dari beliau, ojo kesusu golek jenah. Kalian adalah pemuda penerus generasi bangsa ya, yang akan meneruskan estafet ini. Kalau disebutkan dalam Alfiyah, wa ma yalil mudhafa ya'ti khalafa anhu fil i'rabi ida mahfufa. Betul nggih? Betul? Oh ya. Jadi betul kan? Ya, seperti itu ya. Ya. Sangat luar biasa, dan ini ada sesi pertanyaan sedikit saja karena waktunya sudah mepet. Yang tanya silakan tunjuk jari. Oh ya, 1. Ya. Langsung saja untuk yang putra atau yang putri dipersiapkan ya. Untuk penanya silakan maju ke depan. Ya, kita beri tepuk aplaus ya. Aplaus yang meriah. Ayo silakan berdiri Mas ya. Ini semangatnya sangat luar biasa ini ya. Perkenalkan nama ya. Nanti tanyanya sama Pak Yai silakan. Ini kesempatan sampean bertanya kali Pak Yai ini, sampean meneng di meneh takok ya, ora wani. Nek nek kan wani, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaripun sadariwan enten sing kenal kula. Setuju boten sing kenal. Sadariwati. Dalam pun perkenalkan nami kula
Muhammad Sholihul Hadi saking ranting kok ranting saking desa Sidoarjo Karang Wanu. Kenal? Satripun Yai dari lubuk hati yang paling dalam sampai terwujud atas bertumbuh dalam dengan yang pulang bagaimana cara kita menunjukkan untuk menimbulkan ciri khas dari diri kita untuk berdakwah. Lek sampeyan Nyai Indonesia ini bahasa sama senyum. Hal ini bisa kita ketemukan pada MMT dari pojok sana. Senyum. Menggunakan wayang, saya kalau pribadi aku wali walaupun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih. Ini mau langsung dijawab langsung apa pakai ditampung ya? Dijawab langsung monggo. Bagaimana cara apa tadi? Menunjukkan khas ya, ciri khas ya, seperti itu monggo. Ya, kalau black sweet, hitam manis kan? Sholihul Hadi, ciri khas maksudnya tadi kan sudah kita sampaikan. Untuk mengetahui ciri khas kita, metode apa, media apa, kalau Yai itu walau yang pasti nyun saya untuk cerita dulu supaya nanti kita mencari karakter masing-masing. Apa yang ada di malaka hati kita itu aku pakai metode siapa, ikut kiai siapa, aku meniru mau balik siapa. Itu dulu kita di pondok pesantren Fakul Huda itu tidak ada pembelajaran lagu perdalangan dan tidak pernah saya sekolah dalam. Itu wa'alam. Tahu dalam, tahu wayang, semua cerita wayang sampai wayang-wayang itu tak udari dari mencari punje dari bahasa Tatar itu saya cari. Contoh seandainya Pandawa. Yang pertama Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula Sadewa ini untuk mencari karakter saya. Nanti biar Mas Sholihul kan black sweet ini manis ya. Mosok semene kakak orang sing kenal gitu. Kenal boten? Ya. Mbak kenal apa ora? Mulai dino iki kenal no black sweet ini. Manis. Senume gitu ya Allah. Biyen aku yo ireng ngene iki, elik ngene iki. Iki. Terus sekarang yo zaman biyen ya Allah ning jenenge biyen iki yo isih sawah ning tambak wonten iko. Ojo didelok zaman santrine tunggu jalan maine. Ngene iki sesuk dadi menteri bisa. Yakin. Pokoknya ilmu adalah segala-galanya. Untuk mengetahui karakter, metode apa aku itu. Dulu aku tidak tahu sama sekali. Mengalir penting aku belajar sekolah. Mbak Yai tidak ada ulangan lagu zaman itu rebana. Aku ternyata gak ada sama sekali lagu-lagu musik-musik gak ada. Pertama kali dakwah pakai musik itu satu Mbak Yai Ma'ruf Islamuddin dengan saya. Itu karena otodidak saya mempelajari, oh ini yang tidak dipakai. Satu karena saya orang Demak,
Sunan Kalijogo orang Demak. Saya mempelajari dari mendengarkan wayang, dari karakter dalang-dalang sampai wayang-wayang saya beli 2 kotak itu saya pelajari. Oh, Janaka itu didelok tulisannya Muhammad itu. Oh, Puntadewa ki fa'anta dakwah walaupun tidak sesuai dengan Anusara. Kunta dakwah, kunta berjalan dakwah. Kamu supaya berdakwah. Fa'anta kamu dakwah, kamu harus berdakwah. Saya cari-cari dari itu tidak ada gurunya itu. Oh, tak ada kado. Oh, berarti kalau kita berdakwah satu harus tahu syahadat. Jadi jamu sekali mosodo adalah keimanan. Kemudian keimanan ada ilmu, ada supaya menguatkan iman adalah ilmu, ilmu dengan iman bersatu jadi amal. Nah, 3 aspek itu tadi itu ketika melihat dari pewayangan, oh berarti aku ke sini. Seandainya aku tidak bisa untuk memahami wayang, angel dan seterusnya, tidak ada kata angel, tidak ada kata sulit. Kalau kita ada kemauan pasti ada jalan. Ini nanti mengalir saja. Tidak harus kelas 4 itu belum pakai wayang itu. Kelas 4 pula belum. Tadi pakaiannya satu gulungan saja itu. Belum pakai pedri, berani pakai semar. Semar itu gimana caranya? Satu persatu saya pahami dulu, cari buku, mendengar dalang dari beberapa dalang dalam penampilan, penyampaian. Oh, semar sama sambil tasmirati, semar sambil lagu sambil. Oh, semar sama sambil. Cepet-cepet agak-agak segeralah. Oh, saya cari dari situ. Kemudian apa artinya kalau garek nailah khairin nala sunawal ala wazni fa'al jadi lo balik kalau bisa terus. Nalairu nailan nunan kali robatan wina iki dadi ana idhofah untuk ilan nutane dikuat dadi nailah khairin. Oh, iki digawe idhofah untuk ilan nailah khairin. Ora iso nailah khairin nolo gareng. Itu sambil nailah khairin cepet kowe golek kaapian. Taruh kaya turku patruk temen sira becik tinggal sapa sira taruh kaya patruk niku maksud Petruk. Ma perkara bawa Mas bawa iku ma perkara bawa kang molo kang lanjut kang mulbuh aja mbok lakoni. Berarti ayo cepat lakukan kebaikan tinggal kealanan itu jenenge Semar Gareng Petruk Bagong amar ma'ruf nahi mungkar. Itu aku mencari karakter lama itu. Pertama dakwah yang apa yang dibikinkan kepala Kamar, lurah pondok, semua guru-guru. Yang guru membawa saya kan undangan. Nanti termasuk Pak Masud itu yang bikinkan makalahnya apalagi. Itu yang membikin kangkang besar, membikinkan bukan makalah. Gon katut, aku yo diambil sing entuk aku yo diambil iki. Langsung pas minggu yo diundang embek koncone. Nah, itu meneh. Sampai Pak Sapuan itu dulu itu nikah dalam Purwati Grobogan itu naiknya